إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى واحذروا المعاصي. Лераме бусалба нах, воккхала АллахӀ Делах кхера деза шуна вай. АллахӀ Делах кхерар вайгахь маца гучудолу, вай Дала вайга Ӏадита бохург Ӏаддитча? АллахӀ Дала вайга ма де бохург вай Ӏадда а дуьтуш, Дала де бохург вай кхочушдарца, и ду АллахӀах кхерар. Нагахь санна вай АллахӀ бохург а ца деш, АллахӀ де бохург а ца деш, я АллахӀ Ӏадита бохург Ӏадда а ца дуьтуш, вай хӀора шен лаамна тӀаьхьа а волуш, хӀораммо шена луъург деш вай дӀагӀохь, тӀаккха оцу балхо хӀун деш ду аьлча, оцу балхо хаза нехан санна, хьуна зен дина ца Ӏаш, хьо вехачу меттигна, иштта хьо волчу меттехь болуш болчу нахана массарна зен дохку цо. АллахӀ Дала вайга омра деш боху сийдолчу Къуръан чохь: «ولا تفسدوا في الأرض». Латта тӀехь бохамаш ма бе шайн, нах, боху вайга. Латта тӀехь бохамаш хӀунда бо аша? «بعد إصلاحها». АллахӀ Дала элчанаш а бахийтина, дукха хаза нийса хила долу дин дӀа а хьехийтина халкъе, адаме, шен лайшка нийса хила долу дин дӀа а довзийтина, АллахӀ Дала шен элчанашка дин кхайкхадарца нисделла дӀахӀоьттина долу хӀума аша доха хӀунда до? Ма дохаде, боху Дала. Мича хӀуманца ма дохаде? Фасад хӀун ю? «لا تفسدوا، أي لا تفسدوا فيها بالشرك والمعاصي والظلم». Иштта Делаца накъост лоцуш долу хӀуманаш шайгара дуьйлуьйтуш, Далла Ӏеса долу хӀуманаш шайгара дуьйлуьйтуш, иштта бохамаш беш ма лела, боху Дала. И шу, и дан бакъо ма яц шу, юхадовла цунах, боху вайга. Ца кхоьру шу, боху цо, ца кхоьру шу. Хьалха дӀадахана долу умматаш шуна ца хезна, дийцар хӀора дийнахь Къуръан тӀехь доьшуш, бӀаьрг ца кхета шу, дийцарш ма ду шен цу тӀехь, ша боккъала хьалха дӀадахана долу умматашкахь. Царна юккъехь ву ша мохца хӀаллаквинарг ву, иштта лаьттах вахийтинарг ву, иштта хи тӀе далийтина, хица хӀаллаквинарг ву. Дуккха а бу-кх уьш тахана, оцу дӀабахана болуш болчу нахана зулам динарг ша вара моьтту шуна? Ша ма вацара царна зулам динарг. «ولكن كانوا أنفسهم يظلمون». Уьш шаьш бара даккхий къинош деш, лаьмнаш санна даккхий къинош, вовшийн бууш, вовшийн зуламаш деш, жинаш лелийнарг хӀокху латта букъа тӀехь хьалха. Цара лелийнарг лелош дӀахӀуьттуш хилла-кх уьш. Вехачо гӀийланиг вууш хилла, ончо ницкъ боцург охьатаӀош хилла. Иштта дӀабахана дела и нах ша хӀаллакбина, боху Дала, таӀзарш дина ша царна. Дуьнен тӀехь боллушехь цецбаьхна ша уьш, боху Дала. Ца кхоьру шу, боху маьӀна ду иза. Далла Ӏеса хиларехь, шайна хиндерг ца хаьа шуна. Ца кхоьру шу, кхера хӀунда ца кхоьру шу, боху маьӀна ду иза. Цундела, лераме бусалба нах, оцу шинне аятехь долчу доккхачу маьӀница вай арадевлла ду, Дала вайга ма де бохург хӀун ду хьажа. Уггар даккхийнаш ду Дала вайга ма де бохуш. Даккхийчарна юкъахь даккхийнаш ду, тӀаккха даккхий кегийнаш ду къинош. Цундела и даккхий къинош дагардеш охьадогӀуш ду вай. Лардалархьама, вайна Ӏазап ца хилийта дуьненахь, эхартахь вай декъала хилийта, хьарам долчух вай лардала охьадогӀуш, элчано дийцина хьадис ду иза. Бухари, Муслим чохь деана а ду иза, Аби ХӀурайрас далийна ду иза. قال عليه الصلاة والسلام, элчано аьлла: «اجتنبوا السبع الموبقات». ВорхӀ хӀаллаквеш долу хӀуманах ларлахьара шу. ВорхӀ хӀаллаквеш долу хӀуманах гена довлахьара шу. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ И ворхӀ хӀума хӀун ду аьлла асхьабаша хаьттича, قال: الشرك بالله. Делаца накъост лацар ду хьуна, элира цо. Делаца накъост лацар шен хутба ду-кх вай тӀаккха. И хӀун ду? Делаца накъост бохург хӀун ду? Накъост лацар бохург хӀун ду? Цунах вай лардалийта. ШолгӀа сихьр ду, элира цо. Сихьр бозбуунчалла ду, цунах лаьцна деха хутба ду-кх вай. Вай лардалийта, кхоалгӀа قتل النفس, цхьа а бехк боцуш, التي حرم الله إلا بالحق, цхьа а бакъо йоцуш, цхьа а гуьнахь доцуш нах байар, адам дер, цӀий Ӏанадар, цунах лаьцна хутба ду-кх вай. Иштта أكل الربا, харцонца, цхьа а бахьана доцуш даьхни даар. Ахча даар, вовшийн Ӏехабар, вовшашкара даьхни дууш лелар, цунах лаьцна ду-кх вай. Тахана пхоьалгӀаниг дуьйцур ду вай. أكل مال اليتيم, ялхалгӀаниг дуьйцур ду вай. تولى يوم الزحف. يوم الزحف бохург хӀун ду? Бусалба стаг шен мостагӀчун дуьхьал хӀоьттича, шен бусалба вежарий а битина, мостагӀчун хьалхара букъ тоьхна, шен вежарех къаста а къаьстина стаг юхавалар ду. Иза ялхалгӀаниг ду, тахана пхоьалгӀа, ялхалгӀа уггар даккхийчарна юккъехь доккхачех долу шиъ дуьйцур ду вай. Уггар хьалха тахана вай къамел дӀадоладалале, من هو اليتيم? Ятим мила ву хаа деза вайна. Вай даьхни шен даар хьарам долуш волу бобер мила ду? Бобер, هو من مات أبوه وهو دون البلوغ. 15 далале, вай маттара аьлча, 15 далале, я дейтта шо кхачале а хуьлуш ду цхьадолу бер, божабер хан чу кхочуш. Цхьадолу зудабер 13 шо кхачале а хуьлуш ду хан чу кхочуш. Цундела оцу юккъехь ю цуьнан хан чу кхочу хан. 13, 18, 15 оцу шерашкахь и хан тӀехӀотталца, цул хьалха жима долчу хенахь да велла долуш долу бер, и бобер ду. Иштта я нана тӀехь цхьаьний да, нана доцуш долу бер 15 даллалца иза бобер ду. И хаа деза вайна. Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: لا يتم بعد احتلام ولا يتم على جارية إذا هي حاضت. Божабер хан чу кхаьчча, гӀенах лийчар тӀедужуш хьоле ваьлча, и бохург ду, 13, 18 шо, 15 шо оцу юккъехь, иза бо долчуьра дӀадолу шуна, иштта зудабер ламаз духу хан тӀекхаьчча, иза бо долчуьра дӀадолу шуна. И бохург ду, и хан кхаччалц долуш долу бер да веллехь, иза бобер ду-кх. Я деций, нана яц цуьнан, я да дац цуьнан, ший и дац цуьнан, тӀаккха и бобер ду. ومما, цундела вай ислам динан хазаллех цхьа хазна ю, и санна долу бо тесна дита йиш йолуш дац вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала вай элча, عليه الصلاة والسلام, цуьнга ойла яйта, иштта вайга ойла яйта, вай Делан элча, عليه الصلاة والسلام, бо долуш дуьнен тӀе ваьлла. И бохург хӀун ду? Вай Делан элча: ألم يجدك يتيما فآوى. Хьо бо долуш ца хилийтинера ша, боху вай элчане. И бохург хӀун ду? Вай элча, عليه الصلاة والسلام, бо долуш дуьнен тӀе ваьлла. Цул тӀаьхьа асхьабаш юккъехь хилла бонаш, байш долуш хьалакхиъна. Масала, Абу ХӀурайра хьалаьцча, пайхамаран асхьабаш юккъехь бо хилла, иштта хьалакхиъна хилла и бо долуш. Зубайр бин Ӏаввам бо хилла. Иштта баккхийчу Ӏеламнахана юккъехь хилла байш долуш кегий болчу хенахь хьалакхиъна. Масала, имам Бухари, дуьненна вевзаш волу имам Бухари бо долуш хьалакхиъна ву. Иштта имам ШафиӀи, имам ШафиӀи бо долуш хьалакхиъна ву. Имам Ахьмад ибн Хьанбал бо долуш хьалакхиъна бу уьш. Имам Ибн ал-Джавзи ва имам АвзаӀи, СуютӀи, Ибн Хьаджар, Саври, берриг уьш дукхах вайна гӀарабевлла хезаш болу, тахана дуьненахь нахана, адаман халкъан чиркхаш хилла дӀахӀиттина, халкъана шайгара пайда балийтина хилла болуш болу и баккхий Ӏеламнах, уьш ша хилла байш. ХӀун ду цуьнан хьикмат? Цуьнан хьикмат ду, бо хиларх стаг дӀатосуш дац, бо сийлахь ду, бо. ХӀинца вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? هذا الطفل, и тайпа бо, да дӀаваьлла, я нана, да доцуш долуш долу бо, цунна оьшуш кхо хӀума ду. Оцу беран кхо хӀума деза. Дала Къуръан чохь боху: «ألم يجدك يتيما فآوى». Ша хьо бо хилийтинерий, юха цул тӀаьхьа فآوى, хьо чу ваха хӀусам еларий ша хьуна. И бохург хӀун ду? Чу ваха хӀусам йолуш хилла-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бо долуш я хиллий? Юха цул тӀаьхьа: «ووجدك ضالا فهدى». Хьо нийса воцуш, хьуна дин ца дойуш хилийтира ша, юха нисвира ша боху. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Воспитание ю-кх иза. ШолгӀаниг воспитание ю цунна езаш оцу беран. КхоалгӀаниг: «ووجدك عائلا فأغنى». Хьо гӀийла миска винера ша, юха вехаш вира ша хьо. Аьтту бу цунна тӀаккха безаш. Кхо хӀума ду вайна хӀокху аято: «يستفاد من الآيات أن اليتيم يحتاج إلى أمور ثلاثة». Бо бер кхо хӀума оьшуш ду цунна. Уггар хьалха чу ваха тховкӀело еза цунна. ХӀусам еза цунна. ШолгӀа цунна тарбия салихьа еза цунна. Дика воспитание, нийса хилла йолуш йолу воспитание еза цунна. КхоалгӀа аьтту беза цунна. Денахь кхузза яа хӀума еза цунна, тӀейоха хӀума еза цунна, бӀаьста яьлчи, Ӏа деачи. И кхо хӀума бо бер тӀелаьцна волуш волу стагга цунна хаа дезаш кхо хӀума ду уьш. И, масала, и бо бер хьан тӀелоцу? И бо бер уггар хьалха да дӀаваьллехь, нанас тӀелоцу, ненал тӀаьхьа иштта оцу цуьнан гергарчу нахах тӀелоцу. Оцу бона шен гергара нах хуьлу, я деваша хуьлу, я дедеваша хуьлу, я тайпанах стаг хуьлу, я юьртара стаг хуьлу, я арахьара стаг хуьлу, башхо яц. Муьлххачу стага хьаьжа да воцуш долуш долу бер вай дӀатосуш дац. ДӀатосуш дац ислам дино. И тӀе а лоций, цунна аьтту бо цо. Аьтту бо цо шен ницкъ ма-кхоччу. Цундела и тӀелоцуш долу бо бер оцу стага я оцу нанас, уьш ша кхаа кепара ду. Хьалхарниг: يتيم غني غير محتاج. Бо бер аьтту болуш хуьлуш ду цхьадолу бо бер, хӀунда да вехаш хилла. يموت أبوه ويترك له مالا فتتكفل به أمه وترعاه. Масала, дас дуккха а бахам битина цунна шел тӀехь. ТӀаккха нанас и бахам оцу шен берашна ларбина, цо битина болу, дас битина болу бахам, кхано и муьлхха нана башхо яц, муьлхха и бер воспитать деш, и кхо хӀума шена тӀелаьцна долуш волу стага, кхано доккха ма хилинехь оцу бо бер и хьакъ дас цунна битина болу бахам цунна дӀабала безаш ву иза, пхийттара ма даьллинехь и бер. ШолгӀаниг: يتيم فقير محتاج. Да дӀакхелхича цхьа хӀума йитина а дац и бер, я цхьа а бахам бац цунна, хӀетте мухьтаж ву-кх иза. Ахча а оьшу цунна, яа хӀума оьшу цунна, чу ваха меттиг оьшу цунна. يموت أبوه ولم يترك له من المال شيئا، وهذا يحتاج إلى المال والتربية. ТӀаккха и санна долу бер цунна воспитание еза, цунна чу ваха хӀума, чу ваха хӀусам еза, яа хӀума еза. КхоалгӀаниг: يتيم فقير محتاج، مات أبوه وأمه. ГӀийла миска бер ду иза, дас бахам ца битина цунна, я нанас бахам ца битина цунна, даа дац цунна, мала дац цунна, чу ваха хӀусам яц цунна. Оцу хьолехь и санна долу бер и нана йоцуш хьал далахь, тӀаккха цунна цӀийнах болуш болу гергара нах, церан бакъо яц и бер дӀатаса, юха цул тӀаьхьа цара а цуьнан дола деш дацахь, массеран бусулбанеха хьакъ ду иза. Цундела, лераме бусулба нах, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана дуьне дуьззина байш ду. Оцу байшна царна аьтту бар, церан хьашт кхочушдар, иза чӀогӀа сийлахь Ӏамал ю. И сийлахь хилар билгалдоккхур ду вай. Уггар хьалха: «فلا اقتحم العقبة», боху Дала Къуръан чохь. Адаман нийса некъ, хаза некъ билгалбина ша. «فلا اقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة. فك رقبة، أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة». АллахӀ Дала оцу аяташкахь хӀун боху? И нийса хила болу некъ, яъни Ибн Касир боху тафсирехь: «فلا اقتحم العقبة» боху, ай أفلا سلك الطريق التي فيها النجاة والخير. Оццул чӀогӀа хаза нийса некъ, къематдийнахь хьалха волуш болу некъ, декъала хуьлуш болу некъ билгалбина ша дукха хаза къеган. И некъ хьан ца лоцу техьа оцу адамо, боху Дала? И боху маьӀна ду боху цуьнан. ТӀаккха и некъ, декъала хуьлуш болу некъ буьйцуш ву тӀаккха АллахӀ Дела цул тӀаьхье. «فك رقبة», лай хьалхавитар ду. Къематдийнахь жоьжахатех хьалхавуьтуш долу хӀуманаш ду уьш. «إطعام في يوم ذي مسغبة», масала, мискачу стагана доьхуш валахь, аьтту боцуш валахь, доьхуш вацахь, цунна хьажа а хьаьжна миска стаг лаха а лехна, цунна яа хӀума ялар, «يتيما ذا مقربة». Бо бер, нужда йолуш долу, хьашто йолуш долу бо бер, цунна аьтту бар. И ду-кх боху Дала سبحانه وتعالى. Стаг декъала хир волуш долу хӀума, стаг дикане кхочур волуш долу хӀума, кхана догӀун долчу къематдийнахь нажат, жоьжахатех хьалхаваьнна волу хӀума ду и боху. ТӀаккха мел сийлахь Ӏамал ю тахана бо берна мел далахь аьтту бар. Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام, элчано аьлла аьлла дуьйцу хӀара хьадис: «من مسح رأس يتيم لم يمسحه إلا لله». Боберан коьрта тӀе ваха а вахана, цуьнан дог хьоьстуш, куьг диллинарг мила валахь шух АллахӀан дуьхьа, «كان له بكل شعرة مرت عليها يده حسنات». Цуьнан коьртехь мел болу чонан барамехь диканаш АллахӀ Дала дӀаяздеш ду хьуна аьлла. Цунна хазахетуьйтуш, цуьнан коьрта тӀе куьг диллина волу стаг ву, куьг хьакха волу стаг ву иза. Юха цул тӀаьхьа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано боху аьлла дийцина ду хӀара Абу ХӀурайрас: «أن رجلا شكا إلى رسول الله». Делан элчанна тӀе цхьа хӀума дохьуш веана цхьа стаг, цо аьлла: «قسوة قلبي», дог дакъаделла ву ша, хьехамах цхьа а пайда ца хуьлу шена, я хьехамах асар ца долу шена, ша хӀун дан деза, я РасулаллахӀ, аьлла. «فقال له: إن أردت تلين قلبك», хьайн дог хьо кӀеда-мерза, хаза хьехамах пайда а хуьлуш, хьайн дог хила ма-дезара хьо хила лууш валахь, «فأطعم المسكين», мискачу стагана хӀума кховде, сагӀа а ло, «وامسح رأس اليتيم», боберан коьрта тӀе куьг хьакха, аьлла боху цо. Оцо хьан дог кӀаддийр ду хьуна, хьан дог тодийр ду хьуна аьлла. Цундела, лераме бусалба нах, кхечу меттехь аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنا وكافل اليتيم، وكافل اليتيم في الجنة هكذا». Ша боберан хьашт кхочушдеш волу стаг кхана догӀун долчу къематдийнахь ши пӀелг хьала а бохуьйтуш, хьажош болу пӀелг, юккъе пӀелг, иштта хир ву-кх тхойша аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта минбар тӀехь волуш шен асхьабашка: «كافل اليتيم». Боберан цуьнан дола деш волу стаг, цуьнан хьашт, цуьнан нужда, цуьнан гӀуллакхна дӀахӀоьттина волуш волу стаг кхана догӀун долчу къематдийнахь иштта хир ву-кх тхойша. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Пайхамара шен даржашкахь къематдийнахь царна хила долуш долу диканашка хьо кхочуш хилча, мел сийлахь Ӏамал ю иза, мел еза Ӏамал ю иза. Цундела, лераме бусалба нах, и вай декхар ду тахана боберан сий дар, боберах къахетар, боберан аьтту боцуш делахь, цуьнан аьтту бар. Ницкъ ма-кхоччу гергарчу наха воспитать дан хьажар, кхо хӀума вай ма хьахадара: хьалхарниг, чу ваха хӀусам цунна латтаяр, шолгӀаниг, цунна нийса хила йолуш йолу тарбия, воспитание, ламаз, марха, Къуръан, Ӏакъидат, тавхьид, кхоалгӀаниг, цунна юучун, молчун хӀума эша ца дар. И кхо хӀума декхарийла ву. ТӀаккха тахана да дӀа а кхелхина, церан дисина долуш долу даьхний, оцу боберийн, оцу дас шен берашна битина болуш болу бахам, оцу бахам тӀекхийдаш волу стаг, иза хӀокху хьадисана кӀел вогӀуш ву. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ворхӀ хӀаллакьхуьлуш долчух ларлолаш шуна. Эцу ворхӀаннах кхоалгӀаниг и ду-кх: оцу боберан хьакъ даарх ларлолаш шуна, оцу тӀекховдарх ларлолаш шуна, аьлла цо. ТӀаккха тахана Дала Къуръан чохь аят доссийна цу хьокъехь: «إن الذين», и нах, «يأكلون أموال اليتامى», боберийн ахчанна тӀе, ризкъана тӀекхийдаш болу, «ظلما», цхьа а бакъо йоцуш, «إنما يأكلون في بطونهم نارا», цара юуш ерг жоьжахатин цӀе ю шуна, церан кийранаш чоьжуш ерг жоьжахатин цӀе ю шуна, «وسيصلون سعيرا», и нах жоьжахатин цӀерга кхуьссур бу ша, боху Дала оцу аятехь. Кхечу меттехь боху Дала: «ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده». Боберан даьхни герга ма гӀолахьний, ша цунна пайда бан гӀерташ хьо вацахь, я цуьнан даьхни кхио гӀерташ, я цунна и хьовзош, цунна и дерзош и ахча, оцу Ӏалашонца бен герга ма гӀолахьний, амма кхано и доккха хилча и бер, цуьнан шен бахам буй хаийталахь, цуьнан болуш болу бахам дӀалолахь, боху Дала верасе. ТӀаккха элчано аьлла боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يبعث الله», кхана догӀун долчу къематдийнахь Дала нах хьалагӀитточу хенахь, «قوما من قبورهم تخرج النار من بطونهم تأجج أفواههم نارا. فقيل: من هم يا رسول الله؟ قال: ألم تر أن الله يقول: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا». Кхана догӀун долчу къематдийнахь багара араяьчу цӀе, хьовсал, вай дӀадаханчу хутбехь элира-кх, бакъо йоцуш ахча диъна волу стаг, и муха вогӀур ву элира вай? Йоккха гай йолуш вогӀур ву элира-кх вай, хӀусам санна, хьалагӀоттур ву и къематдийнахь нахана юккъехь. Ши зуда ялийна цу юкъахь нийсо ца йинарг муха вогӀур ву элира вай? Паралич, агӀо боцуш. ХӀара стаг муха вогӀур ву, хьовсийша? Боберийн хьакъ диъна волуш волу стаг муха вогӀур ву? Багахула араяьчу цӀе хир ю цуьнан, лергашхула араяьчу цӀе хир ю цуьнан, мерчахула араяьчу цӀе хир ю цуьнан. Массо а нахана, къала Суддис боху тӀаккха, оцу аят тафсир деш: «يحشر آكل مال اليتيم», оцу боберан хьакъ дийр волуш волу стаг, «ظلما يوم القيامة», цхьа а бакъо йоцуш, цхьа а бахьана доцуш цуьнан ахча дууш волу стаг, къематдийнахь и стаг муха хӀоттур ву хаьий шуна? «ولهب النار يخرج من فيه ومن مسامعه وأنفه وعينه، كل من رآه يعرفه أنه آكل مال اليتيم». БӀаьргаш чухула араяьча цӀе хир ю цуьнан. Лергаш чухула, мер чухула, массо а меттехула араяьча цӀе хир ю цуьнан. Оцу маьхьшарехь массарна гича и стаг вевзаш хир ву, хьовсуш, и стаг хилла-кх боберан даьхни дууш хилла волу стаг, и ву-кх аьлла. Цундела, лераме бусалба нах, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера деза вай, боберан хьакъ тӀекхийда ца деза вай, боберан хьакъ тӀекхийдар даккхийчу къинойх къа ду шуна баккъала. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. АллахӀ Деле доьху вай, баккъала АллахӀ Дала нийса хила болчу новкъа тӀехь нисдойла вай, АллахӀ Дала массо а къиношна гечдойла вайна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى في هذه الذنوب. Лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай. Боккъала оцу къиношна тӀегӀертарх, оцу къиношна генахь сеца деза вай. Ялхазза къа билгалдийр ду вай, الكبيرة السادسة, ялхазза долуш долу къа, الفرار من الزحف. Бусалба нах шайн мостагӀчунна дуьхьал нисбеллачу хенахь, бусалба нах мостагӀашна дуьхьал лата болабеллачу хенахь, цигара букъ тоьхна стаг вадар. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير, боху Дала Къуръан чохь. ومن يولهم, букъ тоьхнарг мила велахь шен вежаршна, шен вежаршна букъ тоьхна волу стаг ву и. يومئذ, мича дийнахь, мостагӀчунна дуьхьал ша нисвеллачу дийнахь, دبره, букъ тоьхна дӀавоьдуш ву иза. Шен вежарий бисбелла цунна, шен вежарий Ӏадбитина цо. Ведда иза, Ӏадда а битина. إلا متحرفا لقتال, амма бакъду, и водуш верг шиъ-кхо агӀо ю цуьнан. Цхьаъ кхеравелла, масала, вежарий битина, бусалба нах битина, уьш цара байчий, ца байчий бала а боцуш, водуш верг ву, кхин шиъ ву. ШолгӀаниг мила ву, важа шиъ мила ву? Иза متحيزا إلى فئة ву. Ша волчу меттера дехьа а ваьлла, вукхахьа болуш болчу, гӀийла болуш болу вежарий буй, масала, царна юккъе а вахана, царна гӀо дан дехьа ваьлла иза, хӀокхура дехьа ваьлла. Иза воцург, я мутахьаййиз воцург, масала, мутахьарриф воцург. Мутахьарриф мила ву? Мутахьарриф верг кхин дехьа а ваьлла, юха шен кечам а бина, юха дӀахӀотта дагахь воцург, и санна воцург. Иштта вахана воцуш волу вуьшта, бусалба нах битина оцу мостагӀчунна хьалха ведда волуш волу стаг мила ву хьуна аьлча, Дала боху: باء بغضب من الله. Делера оьгӀазлоне вирзина стаг ву иза, ومأواه جهنم وبئس المصير. Цуьнан верза меттиг жоьжахати ю шуна, ма вон меттиг ю-кх цуьнан верза меттиг боху. اجتنبوا السبع الموبقات. ВорхӀ хӀаллаквечух ларлолаш аьлчи, оцу юккъехь ялхазалгӀо الفرار يوم الزحف, оцу дийнахь вадарх ларлолашний, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, тахана бусалба стаг, керста стаг вовшийн дуьхь-дуьхьал нисвелча, шен бусалба ваша Ӏадда а витина, шен бусалба ваша вала а витина, цуьнца бала а боцуш, муххале а юха шена дуьхьал волуш волчу мостагӀчуьнга хьа а волуш, и хӀуманаш леладар, и ша дерг хӀун ду? Доккха къа ду и, стаг хӀаллаквечех, мубикъатех доккха къа ду иза. Цундела и санна долу хӀума бусалба нахехь догӀуш дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даккхийчарна юкъахь доккханиг ду аьлла билгалдина ду иза. Бусалба стаг мостагӀа дуьхь-дуьхьал нисвелчи, цигахь юхаволуш хилла стаг цхьацца бахьанашца юхавалар ша ду, амма бусалба нах бух хецна, букъ а тоьхна, царна, масала, оцу метте дӀавахар, и къа дуй элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна. Цундела тахана и санна долу хӀума тахана муьлххачу меттехь бусалба нахана цхьа хало тӀееачи, бусалба нахана, масала, муьлххачу халонехь нах нисбелчи, со вац бусалбачех аьлла, стагга ша йистхилавалар, иза оцу кӀел даха тарло. АллахӀ Дала боккъала а тиларх лардойла вай. АллахӀ Дала боккъала а оцу даккхийчу къинош чу эгарх лардойла вай. Лераме бусалба нах, уьш даккхий къинош ду шуна, тӀаьххьара оцу даккхийчарна юкъахь доккха цхьаъ дисна вай. Иза, иншааллахӀ, тӀедогӀучу хутбехь билгалдо вай, боккъала а вай уьш хӀунда билгалдеш ду. Лераме бусалба нах, يوم, валлахӀи, де ду шуна де догӀур долуш. يفر المرء, къонах вадар волуш, من أخيه, шен вешех, шен ваша дуьхьал кхетарна кхоьруш, ойла еш, къематде дӀахӀоьттинчу дийнахь хьайн ваша гарна кхоьруш, وأمه وأبيه, хьайн нана гарна кхоьруш, хьайн да гарна кхоьруш, وصاحبته وبنيه, хьайн хӀусамнана гарна кхоьруш, хьайн доьзал гарна кхоьруш. لكل امرئ يومئذ شأن يغنيه. Цу дийнахь хӀора стаг шен-шен балехь волуш хир ву шуна. И де тӀекхачале, цу дийнахь АллахӀна хьалха вай юьхьӀаьржа хӀиттале. يوم يعض الظالم. Оцу къинош чу оьгуш волу стаг ву залим. Ширк до цо, зина до цо, шаккхагӀа риба юу цо, берийн, боберийн хьакъ дуу цо, муьлхха бехк боцуш волу стаг вуй цо, иштта бозбуунчалла леладо цо, муьлхха хӀума оцу Дала хьарам дина долуш долу хӀуманна чу оьгуш волу стаг ву иза. يوم يعض الظالم. Оцу зуламхочо шен куьйгах цергаш юхкур йолу де ду-кх боху Дала. Цергаш. Цергаш муха юхкур ю цо? على يديه, шен шине куьйгах цергаш юхкуш хӀуттур ву иза, холчу хӀуттур ву иза. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Хила велара со Делан элчанца, цуьнан некъа тӀехь, цунна улле дӀа а хӀоьттина, хьарам дерг хьарам долуш, хьанал дерг хьанал долуш. يا ويلتى, ма хӀаллакьхуьлуш волу со хӀинца боккъала. يا ويلتى, ма дакъаза волуш волу со. ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Хила велара со хьенех, минех накъост ца лоцуш Ӏийна хила велара-кх со. И накъост хила ма хила велара сан, хӀунда цо мел долу вониг хьехара суна, цо хӀара де алара соьга, цо важа хаза дора суна, бохуш а, и шена хила волуш волу накъост тӀехь дагавоьхур ву цунна. لقد أضلني عن الذكر. Ма галваьккхара цо со. Боккъала ма чӀогӀа галваьккхара цо со Дела дагаварах, Дела хьахаворх, маьждиге вахарх, урок Ӏамаярх, Ӏилма Ӏамадарх, بعد إذ جاءني. Суна ша дерриге хаа а хиъна дара шуна иза. Суна хаьаш ма дара массо а, хӀетте галвелира-кх со. وكان الشيطان للإنسان خذولا. ШайтӀа ду шуна боху тӀаккха Дала, и ша мел долу хӀума оцу стагана и нийса новкъа дӀаваккха цунна хаза деш дерг. Оцу шайтӀана тӀехь ма хӀитта боху вайга. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, и де тӀекхача тӀаьхьа хир ду шуна. И де тӀекхачале, доккханиг хӀун ду хьаьжна, оцу доккхачун генахь сеца хьовса деза вай. АллахӀ Дала боккъала а оцу даккхийчарна генахь сецадойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.